Namaskar. My name is Yogesh Kumar, father of Chavi Sahu, Class 2C, KV number 1, Ishapur. Here I would like to pay my sincere thanks to team of the KV number 1, Ishapur, especially class teacher Miss Ankita Kumari, headmaster, principal and all the teachers of the KV number 1, Ishapur. Being the way of online education is new for both parent and teachers, and it was highly challengeable, especially in the juncture of the pandemic COVID-19. But the team of KV number 1 Ishapur has defeated this challenge in a systematic way, and it is highly appreciable. Their coordination with the parents and the delivery of lesson by the teachers to the children are highly appreciable. It saves not only life of our children as well as it saves our children from online offenses. Being we are new to the system of online education, we don't know about the security measures of online offenses. But the provision of G-Suit IDs by KV number 1 Ishapur saves our children from the online thefts also. I would like again to share my sincere thanks to team of KV number 1 Ishapur. Thank you very much. Namaskar, I am Sagar Bonik, father of Shagnik Bonik, class 2C, roll 30. The long lockdown for the COVID-19 pandemic has closed school and other educational institutions. E-learning poses a challenge to both teacher and students over technology and access. Teacher and student enter a new world of virtual lecture of worksheet as the lockdown brought about by the COVID-19 shut down school and colleges. I really want to appreciate and thanks to those wonderful teacher of KV number 1 Isapur. The way they were interacting with students, way of teaching, making learning so interesting and explaining everything was outstanding. We are very thankful to teacher of KV number 1 Isapur, especially class teacher Ankita Kumari madam, Shika Sarkar madam, Shashwati Banerjee madam, and for music Mishra sir, Provesh Jadhav sir, and their hard work and dedication has been greatly appreciated by our parents community who have shared their feedback via WhatsApp messages. We are happy to share this feedback through our Parents Speak platform. Sagnik has been able to adjust well thanks to the patience of his teachers. I personally feel very satisfied and happy with the online sessions. Again, thank you so much all of teachers of KV number 1 Isapur. Namaste. Good evening, Principal Sir. Good evening, Head Sir. Good evening, all the teachers. I am Sachit Rajak, class 2C. Good evening, Principal Sir. Good evening, Head Sir, and good evening to all the teachers. Regarding online classes, I would like to say that the classes were organized very nicely and the teachers have managed to work out very nicely with the students, and the children enjoyed the classes. Um, it was a very tough time, but still everything went on very smoothly. And in my case, I would like to say that because Sachit, he is a new student of the school, I was thinking, will he be able to adjust himself or not? But thanks to Ankita ma'am, she's been very cooperative and very kind. She'd helped me and my son throughout the year, and she's been very supportive to us. And the children, they enjoyed the classes, they interacted with the teachers very nicely. My son, he's a bit shy, but nowadays I have seen that he's interacting with his teachers, he's talking with his teachers, he's answering to the questions, and he's loving his classes, and he's enjoying also. He's doing his works, he's submitting his studies, and then everything is going on very smoothly.
The year was very critical, very difficult for everyone, for the teachers, for the children, for us, everyone. But the students, the children, they have managed to adjust themselves in the online classes. They are not having any problem regarding the classes. They are doing the work properly. The teachers have worked very hard. The school, the principal, everyone has done a very nice job, and they have managed to bring everything together. So I don't want to say anything more, but the online classes were really very helpful and nice, and the children have liked it. Did you like the class? Yes, I like the online class. I like the online classes. I love my teachers. Thank you, everybody. Thank you. Thank you, teachers. I, Sivcharan Yadav, father of Garima Yadav, who is reading in class 2C, KV1 Ichhapur. I would like to thank Principal Sir, Headmaster Sir, class teacher ma'am, Ankita ma'am, Sikha ma'am, Saraswati ma'am, Sandeep Sir, for providing online classes through Google Classroom during this pandemic situation. We are quite happy and satisfied with these online classes. Thank you. Namaskar, myself Siddhartha Bhomik, father of Srimanti Bhomik, class 2C, roll number 34 of KV1 Ishapur. As all of you know, at present we are passing through a very troublesome situation due to corona pandemic, and especially our kids and children are suffering a lot because for the last couple of months they are locked within their houses. They cannot mix with their friends, with their teachers in the school environment, and they are passing through a very mental agony and pain, and we have nothing to do but to continue the studies through online system, which is a new system to them, but we are fortunate that due to the endeavor of the KV1 authorities, they are successfully adapting with the new system, and KV1 authorities, especially the principal, headmaster, all the teachers are very careful, and they have created a Google Suite ID for all of the students, and they have conducted all types of classes: English, Hindi, maths, EVS, craft, art, music, and also conducting periodical test through online system. And at present our kids and children are enjoying the online system, and for this we are grateful to all the KV1 Ishapur authorities, and especially we are thankful to Ankita madam, to Shikha madam, to S. Banerjee madam, to Parvesh sir, to Sandeep sir, to Acharya madam, and all the others who were very patient and careful for these little kids, and take a lot of concern and attention and affection for imparting the knowledge and guidance to the students. And for this I am conveying my hearty gratitude and sincere thanks to KV1 Ishapur for their noble deeds. Namaskar. I, Deepak Kumar Gupta, father of Palak Gupta, class 2C, roll number 40, would like to very thanks to Principal Sir, Headmaster Sir, and Ankita Ma'am and all the teaching staff of KB number 1, Ishapur, to conducting online classes during the in this critical situation of COVID. We, the parent of my wards, are very much satisfied with your cooperation and conducting the online classes. Again, very thanks to all staffs of school. Thank you. Namaste ma'am. Namaste, ma'am. I am Taruk Das, father of Sayan Das, class 2C, roll number 32, KV number 1, इच्छापुर. मैम, इस कोविड सिचुएशन में जब सारी जगह में सब कुछ बंद हो गया, स्कूल कॉलेज बंद हो गया, तब ये ऑनलाइन क्लासेस जब शुरू हुआ, इसके लिए हम प्रिंसिपल सर, हेडमास्टर सर, क्लास टीचर अंकिता मैम एंड ऑल टीचर को हम धन्यवाद जनाते हैं, क्योंकि इस सिचुएशन में
आप लोग जो ये ऑनलाइन क्लासेस का शुरू किए हैं, इसके लिए बच्चे लोग ठीक से पढ़ाई कर रहे हैं, घर में अपने दोस्तों से मिल भी पा रहा है। और इस सिचुएशन को ये लोग घर में पढ़ाई करके आप लोग जो इन लोगों को क्लास वर्क देते हैं, होमवर्क देते हैं, असाइनमेंट देते हैं, ये लोग करने के लिए बिज़ी रहता है घर में। ये लोगों का टाइम भी पास हो रहा है। और इस सिचुएशन को आप लोग जो है ऑनलाइन क्लासेस कर रहे हैं, इसके लिए थैंक्स। नमस्ते मैम। नमस्ते मैम। सर नमस्कार, मैं गौतम साव, फादर ऑफ रिशांत साव, रोल नंबर 41 सेक्शन सी, क्लास 2। सर ऑनलाइन पढ़ाई हो रहा है। रिशांत बहुत मन लगा के पढ़ाई करता है। वो बहुत दोस्तों को मिस भी करता है। क्लास अगर स्कूल में होता तो और अच्छा होता, मगर इस कोविड के चलते जितनी सावधानी बरती जा रही है सब बरत रहे हैं। खासकर केवी नंबर 1 के टीचर को, मैडम को मैं सबको दिल से तहे दिल से धन्यवाद देता हूं। जिस तरह से उन्होंने पूरे पढ़ाई को मेंटेन किया है, क्लास को मेंटेन किया है, मैं उनके तहे दिल से स्वागत करता हूं। इससे सबसे बड़ी बात है कि जैसे बच्चे इसके लिए स्वस्थ रहे, सुस्त रहे, मैं उनसे दिल से धन्यवाद देता हूं। ये कामना करता हूं जब तक ये कोविड ख़त्म ना हो जाए तब तक ऑनलाइन क्लास होती रहे। मैं यही भगवान से प्रार्थना करता हूं कि हम लोग इस कोविड से जल्दी से उभर जाए और क्लास शुरू हो जाए। मैं सर से भी अनुरोध करूंगा, मैडम से भी अनुरोध करूंगा कि ऑनलाइन क्लास होती रहे जब तक ये कोविड का ख़त्म ना हो जाए। धन्यवाद सर। जय हिंद सर। Hello everyone, Namaste to all of you. Myself Poonam Shah, mother of Atish Kumar Shah, who read in class 2C, Kendriya Vidyalaya Ishapur number 1. I want to say thank you to all the teachers, principals, sir, is school managements. As all of you very well know that last year we had pandemic situation, and in that situation we had to lockdown. Schools were also closed. So in that situation, school authority decided to go through online classes. In the beginning, we were very much afraid that how that will go on. Our child's education and child's learning process were not good. But in that situation, school managements show their support, and they decided to go through online classes. That was a very nice experience. In the online classes, our children were capable to learn even prayers also, so many things, co-curricular activities they can do. So I want to say thank you to all the teachers once again, and school managements. Atish Kumar Shah, would you like to say something? Yes, my name is Atish Kumar Saw. I read in class 2C. And my teachers is health and principal sir. I am happy to online classes. Thank you. Thank you. नमस्ते टू ऑल ऑफ यू। मैं वंदना चैटर्जी, मदर ऑफ वैभव चैटर्जी। मुझे केवी नंबर 1 का ऑनलाइन क्लासेस बहुत अच्छी लगती है। मेरी लड़का और एक लड़की भी जो क्लास 6 में पढ़ती है, वे ऑनलाइन कक्षों के बारे में बहुत ही उत्साहित है। ऑनलाइन क्लासेस की क्लास वर्क, होमवर्क और असाइनमेंट करने के लिए बच्चे लोग दिन भर बिजी रहते हैं। इससे बच्चे लोग अपना सारा समय टीवी के सामने नहीं बिताती है और इस कोरोना परिस्थितियों के दौरान ऑनलाइन क्लासेस की वजह से बच्चे स्कूल रूटीन के तरह काम भी करते हैं। इससे बच्चे अनुशासित भी है, साथ साथ वे पढ़ाई भी कर रहे हैं और क्लास के ज़रिए अपने दोस्तों से भी मिल पाते हैं। और सर, मैम तो विषय को बहुत ही बेहतर ढंग से समझने में बच्चे को मदद भी करते हैं। नमस्कार, थैंक यू। Good morning, ma'am.
I am Gyanjyoti Ansta, Class 2C, Kendriya Vidyalaya number 1, Ichhapur. I am Gyanjyoti Hansda's mother. I tell to about online classes regarding the COVID-19 situation. I really thankful to principal, mainly class teachers, Sikha ma'am, Saswati ma'am and Professor sir. ऑनलाइन क्लासेस में पहले पहले तकलीफ हो रहा था कि ऑनलाइन कैसा होगा कैसा नहीं, स्कूल जैसा कि नहीं। फिर बाद में बहुत अच्छा लगा कि मेरा बच्चा भी बहुत इंटरेस्ट हुआ पढ़ने के लिए। मम्मी बहुत अच्छा लग रहा है, मैम भी जैसा स्कूल में पढ़ाते हैं ऐसा ही पढ़ा रहे। बहुत खुश है, मैं भी बहुत खुश हूँ। मेरा बच्चा नया नया चीज़ सीखता है, ऑनलाइन में कैसा क्लास हो रहा है इंटरेस्ट होकर पूछता है मम्मी कब क्लास करेंगे। बहुत अच्छा लग रहा है, मैम कब आएंगे, प्रेयर कब होगा, सब जैसा क्वेश्चन पूछते हैं बच्चे लोग को, बच्चे भी आंसर देते हैं बहुत अच्छा। और मेरा बच्चा भी बहुत खुश है। यू लाइक दिस ऑनलाइन क्लास ज्ञानज्योति? Yes, I like it. थैंक यू सो मच। Bye. हेलो मैम, मैं वंदना कुंडू, सप्तकी कुंडू का मम्मी, क्लास 2C, रोल नंबर 31। मुझे KB नंबर 1 इच्छापुर का ऑनलाइन क्लासेस बहुत ही अच्छी लग रही है। मैम जो होमवर्क असाइनमेंट देती है वो कंप्लीट करने के लिए बच्चे लोग बहुत ही इंटरेस्टिंग है। मैं थैंक्स जनाना चाहता हूँ प्रिंसिपल सर को एंड ऑल टीचर्स को। थैंक यू। नमस्ते, मैं मंजू सिंह, पृथ्वीराज सिंह की माँ, रोल नंबर 24, सेक्शन C। मैं अभी ऑनलाइन क्लासेस के बारे में ये कहना चाहती हूँ कि अब जो ऑनलाइन क्लासेस हो रहे हैं वो बहुत ही अच्छा, बहुत ही सराहनीय। सारे टीचर्स और प्रिंसिपल सर सभी का काम बहुत ही सराहनीय है। अभी मतलब बच्चे ऑनलाइन क्लास कर रहे हैं तो इसमें बिल्कुल भी पता नहीं लग रहा है कि वो ऑनलाइन हो रहा है या स्कूल में हो रहा है। बिल्कुल बहुत ही इंजॉय भी कर रहे हैं बच्चे। और कभी कभी मैम कोई गेम करवाती हैं, कोई मॉडल बनवाई, क्ले मॉडल बनवाई, पढ़ाई के साथ मनोरंजन भी काफ़ी हो रहा है। अभी कुछ दिन पहले ही सर ने करवाया था ग्रैंड पेरेंट्स मीटिंग, उस पर भी बच्चे अटेंड करके काफ़ी बहुत ही खुश थे। मैं तो यही कहना चाहूँगी ऑनलाइन क्लासेस बहुत ही अच्छा, बहुत ही सराहनीय सभी का काम था। थैंक यू, धन्यवाद।